Alhamdulillah, pujoe keu Rabbi nyang Maha Suci, Maha Kuasa. Nibak uroe nyoe kamoe hai Pak Puadi ka troh keunoe bak Septi nyoe aneuk muda. Di Septi Awan rakan ngon ahli, na cit keuchik Ramuli keunoe ka teuka, payah pula trueng, payah pula capli, jih woe bak istri pakriban cara. Nyoe hana tamita, meuh meuti tali, wahé abi, hana göt gura. Nyoe cara cuma tok taphok, hai abi. Peunteng han sakri beumuphom gata, nyoe tapula trueng jagong ngon capli, meunoe kheueh kri, wahé syedara. Peulom geutanyoe meunyoe meutani, peunteng han sakri beumuphom cara, nyoe hana muphom tapula ubi, ka teuntèe raseuki meubacut hana. Nyan aneuk trueng ka icok lé Septi. Nyoe lagèe nyoe hai Pak Puadi, cit ka cara ka pula. Mangat dikalon lé Abu Dok Adi, óh dimita istri ka muphom cara. Meunan cit lom si Mulyadi, nyoe peunteng han sakri cara seumula. Peunteng that-that cara meutani, meunoe kheueh hai abi cara geupula. Nyan jiplai kiban. Óh lheueh geucatok-catok tanoh, jimeu'oh hai abi. Óh lheueh nyan aneuk trueng lam pribet akhi laju geupula. Nyan óh lheueh geupula meunan rakan dan ahli, untuk geucok ie lam panci geusiram sigra. Meunoe kheueh cara tanyoe meutani, wahé muda-mudi, nyang gohlom na calon rumoh tangga, ka jeuet mita laju neujak meutani, jak mita raseuki. Meunoe kheueh cara, lagèe Septi Awan dimita raseuki, malam dan hari cukôp that teuga. Kareuna meuh jinoe meuhai han sakri, meunyoe that tapeurati, han meuteumé beulanja. Deh mita jih, nyoe hana mita, nyang lagèe nyoe siram. Nyan siram boh ie. Nyan, siram lé. Nyan, siram aneuk trueng nyoe khueng hai abi. Geusiram ngon ie jak cok lam paya, supaya singoh ngat na raseuki, meunan cit aneuk capli bèk layèe teuma. Ék noe kheueh mantong kamoe meucahi, sinoe hai abi jiôh ngon kota. Bak lampôh Septi Awan jih neukalon jak cok ie. Hana that gabi, jijih that baca. Nyang keuh lagèe nyoe cara meutani nyoe kamoe ka troh keunoe bak lampôh Septi Awan. Nyang ka lheueh pajoh eungkôt panggang bunoe, nyoe ceumatok-ceumatok siat. Singoh akan tasambong lom. Sabayeh, sabayeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.